beira, sementada de esperanza, longas metraxes de verbas, pentagrama azul e branca, parentes na cobiza, entelequia libertaria. Nosotros aquí tuvimos ese río que cortó por el medio el Couto-Misto y entregó unos pueblos a Portugal y otros pueblos quedaron aquí para Galicia. Un poco lo que me pasó a mí, yo quedé cortada por el Miño cuando vinimos a Galicia con mi familia de pequeñita y es esa fusión, esa forma de convivencia. Fíjate, yo en mi casa está mi marido que es gallego, mis hijos gallegos, pero vienen mis tíos portugueses y de repente en mi casa se forma un Couto-Misto en cuestión de una tarde que vienen a comer mi familia de Porto, de Lisboa, de Chaves, que tengo mucha también, y de repente somos un Couto-Misto, al igual que aquí, de convivencia. Mi padre era un fadista amador, bueno, se dice amateur aquí, magnífico, maravilloso, y él me enseñó, me transmitió ese sentimiento y esa pasión por el fado. Quizás también era porque mi padre, una vez que emigró, era muy difícil conseguir música de Portugal. Él traía esas canciones en su cabeza y las tarareaba y las cantaba. Y esa melancolía de tener a su familia lejos, a su madre lejos, no sé, esa alma melancólica que mi padre tenía me la transmitió a mí. Amor chorado en ton menor, maior o fado. El fado miñoto es un sello propio, es una adaptación nueva, que ha surgido de una cantora portuguesa, que soy yo de nacimiento, pero gallega de adopción, y que ha fusionado esa mistura galaico-portuguesa. Entonces es ese fado que nace en Porto, como yo, y que desemboca en Galicia, o que nace en Galicia y que vai morrer ao Porto. Ese fado con ese acento moi miñoto. No cabe duda que yo voy a Lisboa y canto un fado y me dicen a señora galega que canta fados, porque tengo el sotaque que llaman ellos, o el acento muy gallego, y por eso es el fado miñoto, porque es más de la raya nuestra. Un día, pues, yo vine aquí por primera vez y se me ocurrió. Y entonces hablé con el letrista que compone para mí, que es Armando González, un señor de Orense, y le digo: Armando, tenemos que hacer una letra del Couto-Misto. Él vino también ese año aquí conmigo, observó, vio más o menos lo que significaba el Couto-Misto y hizo un poema. Inmediatamente yo me puse a trabajar y le puse música. Y esa fue la razón. Estoy tan orgullosa de esa canción, o sea, tanto, que no sé, que creo que hay ciudades en España que ya le gustaría, y por Dios que esto ahora no se tomen como, mira esta de qué va, tener un himno tan bonito como tiene el Couto-Misto. Entelequia libertaria. Esto eran unos pueblos que convivían aquí conjuntamente los dos, Galicia y Portugal, unidos aquí en este medio, y creo que yo soy un poco eso, esa mezcla galaico-portuguesa. Y claro, que Luis García Mañá se acordara, y los demás hombres de bien se acordaran de mí para nombrarme Xuiz, que me dieron el bastón de mando, que a partir de ahora ya mando más que nadie. Ya mandaba, pero ahora mando más.
y esa llave que la tengo enmarcada en el salón de mi casa con un orgullo y un honor, pues para mí pues una emoción muy grande, de esas emociones que te van dando a lo largo de tu carrera musical y que son tan bonitas. Quen máis ordena dentro de ti couto misto, patria do son. Venir aquí es muy bueno, es historia, y la historia nosotros debemos de siempre mirar para atrás y saber algo tan próximo, sobre todo los gallegos, tan próximo que tenemos aquí, y los portugueses de aquí de la Raya también, pues saber lo que existió aquí pues hace 600, 700 años, o 500, no sé ahora hacer bien las cuentas, lo que existió aquí y qué importante era y qué libertad había. Y uno mira para atrás y piensa que es que la libertad es una cosa de hace nada, 20 años o 40, y no es así. Quizás antes incluso teníamos aún mucha más libertad. De hecho, este pueblo era un pueblo que lo demostraba con todo lo que tenía. De rosa o peito na roda, eu bailei con quen calhou. De rosa o peito na roda, eu bailei con quen calhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Quem tem amor a seu jeito, colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem amor a seu jeito, colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Colhe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Para Galicia inteira. Anaco de terra inteira, sementada de esperanza, longas metraxes de verbas, pentagrama azul e branco,